สูตรน้ำซุปนี่คือก็ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้วเป็นซีเคร็ตที่ไม่เคยบอกใครคุณแม่ยังไม่รู้เลยว้าวว้าวHello everyone and welcome back to another episode of A Chef's Food Tour. Today we're at Baan Tat Thong. This is very close to Siam Paragon, very close to Mabun Kong, which everybody knows, and it's just about not 2 kilometers far away. And today we'll be going to a place that serves Thai traditional noodle. As you can see behind me, Ros Dee Ded, which means good or best taste. Let's go. So now we're here.สวัสดีครับสวัสดีครับ And now we're with the owner พี่นพสวัสดีครับ Oh hi สวัสดีครับ The owner of รสที่เด็ดนะครับ Hi everyone คอนเซปต์ของร้านนี้เป็นจริงๆรสเด็ดก็คือตั้งรุ่นคุณพ่อครับเดี๋ยวทุกคนรู้จักมานานรสเด็ดเราจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อซึ่งรสเด็ดเราก็จะมีอันนึงที่เป็นซิกเนเจอร์ของผมเลยก็คือเป็นตัวอาบน้ำเนื้อแล้วก็จะมีตัวหนึ่งก็คือเป็น Braised beef เนื้อตุ๋นใช้วิธี slow cook 30 กว่าชั่วโมงเมื่อกี้ที่ป้ายเราเห็นว่าแบบเป็นรสที่เด็ดบ้านคุณนพบ้านของนพบ้านของนพรสเด็ดก็มีความเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่ทีนี้พอเป็นบ้านคุณนพก็จะมีความเป็นตัวเองมากขึ้นมีอาหารบางอย่างที่เราอยากจะทำที่มันนอกเหนือจากที่รสเด็ดมีนั่นเอง So today he'll be showing us 2 dishes of his signature dishes. Well, first one is called the bathing beef, and then the other one is a braised brisket that is slow cooked for 30 hours. I can't wait to see this. Okay, พี่นพพาเราไปทัวร์ได้ไหมครับได้เลยครับไปดูกันอย่างตัวนี้เนี่ยครับเนี่ยจะ slow cook ประมาณ30 กว่าชั่วโมงเนื้อเป็น Thai Angus This is the Thai Angus brisket that is slow cooked for more than 30 hours ถ้าเราไปทานร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อทั่วไปแล้วเขาก็จะลวกอย่างเงี้ย So basically what he's doing is poaching instead of like boiling or blanching the beef taking the beef to put it into boiling hot liquid แฟตมันก็จะหลุดไปอยู่ในซุปมันก็เป็นเนื้อมันก็จะกระด้างก็เหลือแต่ไฟเบอร์ให้เราทานแต่ทีนี้พอมันเป็นอาบน้ำเนื้อเนี่ยมันจะเป็นวิธีที่แตกต่างกว่าขั้นตอนที่1เนี่ยเราจะไม่ราดน้ำใส่ไปโดนเนื้อเราจะราดเอาไว้ข้างๆอย่างนี้นะครับไว้ก่อนแล้วเราก็ค่อยเอาเนื้อเนี่ยลงไปในน้ำ Also this is very interesting technique that he's doing He's actually bringing hot boiling stock onto the beef and then slowly stirring the beef so that the beef increases in temperature and then starts to cook with the liquid น้ำเนี่ยครับเชฟลองจับดูน้ำมันยังเย็นๆอยู่เลยมันก็จะเริ่มอุ่นๆเทคนิคก็คือว่าเราก็จะเอาราดน้ำร้อนใส่ไปในน้ำผัดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ Every time the temperature of the soup in the bowl goes down because of the cold beef he will add more hot soup until the point the beef is cooked to perfection เชฟอยากลองชิมไหมล่ะได้ครับ So this is the piece of beef that was blanched in the hot boiling stock Okay this is the one that is done by like the bathing process มันว้าวไม่เหมือนเลยมันจะ It's not the same at all This one is very melt in your mouth The piece before I had to chew a lot This one is like very melt in your mouth As I'm speaking with the beef it's just melting in my mouth Even when you look at the soup texture let me try the soup Wow สูตรน้ำซุปนี่คือก็ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้วถ้าถามว่ามีทีเด็ดไหมเรามีน้ำปลาเป็นของตัวเอง So this is one of the secrets to their soup They actually use a special fish sauce that they order straight from the factory That is a specification that only they have จะเป็นซีเคร็ตที่ไม่เคยบอกใครคุณแม่ยังไม่รู้เลยว่าซุปน้ำปลาผมซื้อที่ไหน So for a Thai restaurant there's one dish you can't miss ผัดกะเพราร้อนน้ำมันนิดหน่อยนะครับ Dry aged Thai Wagyu Angus เราก็จะผัดให้น้ำมันเนื้อมันออกมา So what it's doing now is try to let render off the excess fat on the beef เชฟทานเผ็ดไหมครับไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ Chilies and garlic Thai garlic which is the smaller one with the skin on because the skin has a lot of flavor as well แล้วเราจะใส่กะเพรา So this is Thai holy basil ดึงความหอมของกะเพราออกมาอยู่ในน้ำมันก่อนนี่ก็จะเป็นน้ำปลาของเรา fish sauce oyster sauce sugar and salt So he adds basil twice Add basil twice The second now is actually to help evaporate the excess liquid from the frying เราเอาน้ำไปไล่น้ำมันมันออกมาผัดกะเพราว้าว Okay so now it's time to have taste test It's a mixture of the sliced beef Wagyu ribeye as well as the braised Angus brisket and this is sen mi So in Singapore we call this bihun Let's try the noodles first So the noodles are springy, it's good. So this is the bathing beef. Look at this.
Wow. The flavor of the soup, you have the fish sauce, you have the beef, that is all cooked in this bowl. So all the juices and all the flavors of the beef is actually all just packed in this soup. Time for the brisket. Wow. The flavor is actually really aromatic. It's not too salty, it's not too sweet, it's just nice. At the same time, it has so many Thai herbs. Look at this. The meat and the fat is just perfectly split. Oh man. This is a really good bowl of noodles. It's the kind of meal that you want to have after a long day's work, you're tired. If you have just a bowl of this, piping hot, that ends your day perfect. If you don't take beef, you still have the pork noodle. This looks like Chinese noodles. So it's like with char siu, minced pork. It's similar to like bak chor mee from Singapore, Malaysia. You have, let me try. And to wash it down, just a bit of the soup. Perfect. If you like something lighter, it will be the pork, or if you don't take beef, it will be something like the pork soup. Pork version is really decent, but I still prefer the beef one. So now we're moving on to the last noodle dish. So happen to be the best soup in the world, khao soi. Let's look at all the garnishes. Let's put in some lime, pickled cabbage and some shallots. Khao soi is normally served with this nam pik pao. So it's like a roasted chili paste. And this is beef khao soi. So this is probably beef shank that is braised. Mm. ไม่ไหวแล้วจะพริกเผาเบาๆเข้าไปเบาปะ ไม่ก็อร่อยดีไม่เป็นไรครับเป็นคอนเทนต์ Okay. So actually the way Thais have khao soi is that there's the crispy noodles here. They will mix everything into the khao soi, not separately. So they eat it together. So we have a bit of noodles and a bit of crispy noodles. It's two different textures in one mouthful. Really delicious. It's rich, creamy, kind of like soup curry. If you don't take too spicy, I'll advise you not to put too much of this. I think I put too much. Now we are the last menu. เนื้อกะเพรา with fried duck sunny side up. You have to get the yolk on the rice, and then they usually have with a bit of fish sauce and with some of the basil. It's fragrant, it's savory, garlicky, and the fried egg with the crispy bits at the side just makes it perfect. I told Khun Nop that I can't take really spicy, so it isn't too spicy. But I believe if you come in, the usual Pad Kapao over here is definitely more spicy than this. So if you're a spicy lover, have the normal one. But if you can't, like me, you can probably request for less spice. เฮ้ยพี่นพอาหารอร่อยมาก เป็นไงครับโอ้โหเยี่ยมขอบคุณมากครับดีใจที่ชอบ พี่นพอยู่นี่นานแล้วใช่ไหม อ๋อ ครับ ใช่ครับนานมากเลยครับผม อ๋อแถวนี้ตอนนี้มีร้านอาหารเปิดแบบร้อยกว่าร้านเหรอครับ ถูกต้องตอนนี้เป็นถนนเศรษฐกิจเส้นใหม่ครับของกรุงเทพมหานครเลย ก็คือเป็นแนวสตรีทฟู้ดอันใหม่สุดยอดนะครับบนถนนบรรทัดทอง ในเส้นนี้มีร้านพี่นพกี่ร้าน ตึกตรงนี้มีอยู่4ร้านอาหาร ได้ยินข่าวว่ามีโครงการใหม่ที่จะเปิดที่ชื่อสเฟียร์ครับอันนั้นเป็นของพี่นพใช่ไหมครับใช่ครับสเปียร์เป็นข้อของผมเอง ร้าน โอ้มีร้านอาหารเยอะเลยมีร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารจีน ครับผมเป็นร้านชาบูร้านทงคัตสึแบบญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ร้านเรามีไหมผมชอบกินเหล้า ร้านเราเยอะมากเลย เราจะมีแบบบาร์แบบ50 best bar เอเชียเลยมาแล้วก็มีเป็นร้านที่เป็นคราฟต์เบียร์ไทยแบบของคนไทยมีแล้วมีเป็นร้านที่เป็นแฟรนไชส์แต่นึงจะเป็นความลับอยู่มาจากเกาหลีเลยครับมาที่นี่เลยครับก็คือพื้นที่ตึกจะใหญ่ประมาณ 5,000 ตารางเมตรเป็นคอมมูนิตี้ใหญ่ๆ Guys I have an idea
So for the next episode, what I'm gonna do is I'm gonna bring you to another of Khun Nop's establishment, and let's go for a food tour over there. Let's go.